Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Nyob zoo ib hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo tshiab rau ib hnub hnub poj niam hnub li rau nej txhua leej txhua tus. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ nyob zoo rau nej os. Hnub no ntawm nej sawv daws nej Valentine, tsis yog Valentine, hnub vas me yees nej sawv daws puas lom zem os? Nyob zoo rau nej na. Ua ob peb hnub no kuv muaj pob lawm, kuv tau pleev tshuaj zoo pob rau ob peb hnub no. Kuv no tsis quav ntsej tus kuv tus kheej, kuv muaj ib lub pob lawm no, ib lub lawm tib ntswg no, ib lub lawm no. Kuv muaj peb lub pob lawm. Los peb siv xab npum Vias Laus na. Kuv siv xab npum Vias Laus ua ke os. Nyob zoo. Hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Kuv xab npum nws cab cab sab li no na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Leej muaj daim siab. Cảm ơn nha. Mình thì ngày nào cũng như ngày nào thôi. Hello nha, xin chào nha. Puas tau mus Nplog teb os? Tsis tau na, nco nco Nplog teb kawg nkaus li os tab sis tsis tau na. Hais nyob zoo. Los no los peb ntxuav xab npum Vias Laus no, kuv qhia rau nej tias lub xab npum Vias Laus ntxuav zoo tshaj plaws no na. Lub xab npum Vias Laus no mas ntxuav tau yus lub ntsej muag mos mos thiab daw tshiab tshiab. Koj tau tsum su lawm niam laus. Kuv ces mus txog lub 6 hli ces kuv tau 29 xyoo lawm. Mus txog lub 6 hli ces kuv tau 29 xyoo lawm na. Kuv qhia rau nej tias kuv lub xab npum no no yog zam uas ua npuas mos mos li no na, ces nej thaum lub sij hawm nej ntxuav no nej xav muab cia zoo li ni na, nej xav muab cia tam zoo li tam sim no kuv, nej muab cov npuas dawb dawb no npuaj rau ntawm nej ntsej muag no zam mab nab nyob muab mav kiag cia peb plaub nas this xwb, plaub tsib nas this nej mam ntxuav tawm los haj yam zoo no. Chị ơi, em hỏi bộ phận trang điểm và mí eyeliner. Phấn trang điểm thì 170 nha, eyeliner thì 150 nha. Nej twg xav tau xab npum ces hais na, xab npum ntxuav zoo heev na. Tsis ntsim qhov muag li os lawm, kuv qhia rau nej tias tsis ntsim qhov muag na. Yog lwm cov xab npum mas thaum lub sij hawm lo nej tej plaub muag zoo li ni ces yeej ntsim nej lub qhov muag, tab sis hom no tsis ntsim na, yog ntsim ces nej yeej pom kuv lub qhov muag liab lawm na. Hnub no mas ntxuav muag ntxuav tau zoo zoo na. Nyob zoo Hnub Cij. Leej twg nyob rau sab Amelikas teb xav ntxuav kuv cov, saib ua npuas li ni na, xav ntxuav kuv cov xab npum ces nej yuav tau ntawm Hnub Ci Fwj na. Nej yuav tau rau ntawm Hnub Ci Fwj na. Thiab nej yuav tej tshuaj zoo pob zoo hiav los yog tej xev laj los nej yuav tau na, nej saib ua npuas cab sab li no. Koj siv xab npum dab tsi? Kuv siv xab npum Vias Laus. Kuv ces nej tsis muaj xab npum viav laus ces kuv xum tsis ntxuav muag. Kuv qhia nej tias kuv nyiam kuv lub xab npum tshaj plaws los na, ntxuav ua npuas zoo seb. Tej zaum nej saib zoo li nplaum nplaum tab sis tsis nplaum, cov neeg nplua nplua heev na. Xab npum viav laus ib lub no ces nws yog 150,000 na. Nyob rau sab Amelikas teb ib lub yog 18 duas no, leej twg xav tau nej yuav ntawm Hnub Ci Vwj na. Ib lub yog 18 duas no. Ntxuav tau ntsej muag huv huv na. Nej paub tias kuv lub qhov ntswg nws tawm ib lub pob ntawm kuv lub ntswg, kuv lub ntsej muag yog cov hauv ntsej muag no ua nyob nyob ua tej lub pob tab sis ua pob mob mob heev na. Xin chào nha, xin chào tất cả mọi người nha. Cái lỗ mũi của mình mọc thêm một quả mụn, hơi bị đau ấy. Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ok. Ôi, đau lưng quá. Bật đèn cho tao đây. Alo, nyob zoo na. Là, đi lấy cái serum qua đây. Cái serum cái túi đó, cái túi đó đây kìa. Ừ. Hi, nyob zoo os, nyob zoo na txhua leej txhua tus, nej los no ces los koom kuv. Kuv muaj lus yuav nrog nej txhua leej txhua tus tham na. Ntxuav muag tag lawm ces yuav los nploos loo ntsej muag, tu yus lub me ntsej muag kom huv siab si. Tso qhov ntswg. Nej paub tias ob peb hmos na kuv mus nram kuv niam lawv no yog kuv nqa tsis tau kuv cov tshuaj dưỡng da mus na, kuv nqa tsis tau kuv tej khoom pleev maj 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 ces npaj tau khaub ncaws thiab npaj tau txhua tsav txhia tas ces kuv maj maj kuv cia li mus kiag na. Ces mus kiag xwb mus txog nrad kuv tsis yuav muaj. Không, cái túi nhỏ ấy. Ừ. Đưa đây, đưa đây tao tự lấy. Cái kem chống nắng ở bên trên đó nữa, ở trên cái bàn. Lấy cái kem chống nắng qua đây. Không, tao nói cái kem chống nắng màu trắng, cái kem chống nắng mới của tao ấy. Spidey. Ủa, cái đó đổ như sao thơm thế. Nyob zoo na nej txhua leej txhua tus na. Leej twg los no ces los koom kuv, los koom kuv ces kuv ua ntsej muag tag kuv yuav qhia dab tsi rau nej. Hais rau nej hais tias kuv lub xas laj no kuv qhia rau nej hais tias siv zoo tshaj plaws li na. Nej puas paub hais tias kuv muaj ib tug niam dab laug na yom, Kuv muaj ib tug niam dab laug yav tag dhau los nws pleev cov tshuaj nti tawv kom hiav pawv no na, ces nws pleev tag ces nws lub ntsej muag thiab muaj pob ces nws muab li li ces nws lub ntsej muag doog tag ua ib thaj ib thaj ib thaj doog tag, muaj qhov plaub heev na yom. Ces nws nyuaj nyuaj siab, nws tuaj ntawm no peb tham qhov peb mus thaij duab los tham tau tsis zoo nkauj li, nws nyuaj nyuaj siab heev ces nws hais tias xyov nws yuav ua li cas li ces kuv thiaj li muab tau kuv ib lub xab npum Vias Laus na. Kuv thiaj muab tau kuv ib lub xab npum Vias Laus thiab ib lub xes laj li no na yom, rau nws coj mus pleev na, nws nyuam qhuav pleev tau ntshe twb tsis tau laib ob as thiv no na yom. Nag hmo kuv thaum kuv los nram kuv niam lawv los na, kuv thiaj li pom nws yom, kuv pom nws cas nws lub ntsej muag dawb paug li lawm, mos nyoos lawm. Kuv nug nws hais tias, Ua koj siv tshuaj dab tsi na? Ua yog kuv tsis siv ob lub koj muab xwb los mas. Nws hais tias nws siv kuv lub xab npum Vias Laus los ntxuav thiab nws siv kuv lub xes laj no coj los pleev no yom. Ces nws lub ntsej muag ub thaum no mas dawb paug, nws cov niag dub dub hiav hiav ntawd pawv tag. Ces nws lub ntsej muag mos mos ces niam liab ntshav ntshav tsuag tuaj thiab hos, ces niam dawb dawb tshiab tshiab ntshav ntshav tsuag tuaj thiab. Ces kuv qhia rau nej hais tias kuv lub xes laj no mas zoo tshaj plaws li na. Ho cov neeg uas nyob ntawm kuv ib saj kuv pleev kuv pom lawv pleev tau hiệu quả ces yog tus thib ib yog Cai, tus thib ob yog kuv tus niam hluas na. Kuv tus niam hluas thiab tus thib peb ces nws yog kuv tus niam dab laug na yom. Lawv pleev lawv cov yog cov neeg nyob ntawm kuv ib sab kuv yeej ntsia ntsoov lawv lub ntsej muag thaum lawv tsis tau pleev na yom, thaum lawv tsis tau pleev thiab thaum lawv pleev tau ib ntus na, o, lawv cov ntsej muag zoo nkauj heev na yom. Ces kuv ces tej zaum nej ib txwm pom kuv ces nej yuav hais tias kuv dag, nej hais tias, Ua, Maiv Thoj dag xwb os, nws lub ntsej muag nws cov nqaij ib txwm zoo li ntawd a no. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias kuv twb muab kiag rau peb tus neeg ntawm kuv ib sab, kuv tus niam hluas mas nws tsis muaj pob tsis muaj hiav tab sis nws lub ntsej muag daj daj dub dub, dub tawv na, dub dub tawv thiab nws cov nqaij tsis mịn tsis zoo nkauj na. Ces nws siv kuv lub xes laj no, nws ntsej muag dawb paug tuaj, nws ntsej muag mos mos heev na. Nws lub ntsej muag dawb paug thiab mos mos heev tuaj ces ua li hais yog tias leej twg xav siv no ces kuv lub xes laj kuv qhia rau nej tias siv tau zoo heev na. Nws pab kom koj lub ntsej muag sáng da, sáng da nha mọi người, sáng da và mờ nám tàn nhang thiab se khwb lỗ chân lông, pab rau koj lub ntsej muag, kom koj lub ntsej muag tsis txhob qhuav qhuav, kom koj lub ntsej muag căng bóng mịn màng nha mọi người. Yog cov ntsej muag muaj qhov plaub ces kom nws cov qhov plaub nqawm na, kom nws ntsej muag tsis txhob muaj qhov loj loj na yom. Leej twg kuv qhia rau nej hais tias nej siv ces nej siv kuv xub no muaj lub no ntxuav thiab muaj lub no pleev thiab nej siv nej cov kem mas ok maj lawm. Thiab kuv qhia rau nej na, tam sim no ces kuv cov sản phẩm los tshiab ces tab tom nyob rau giai đoạn yuav ua tawm lawm na, yuav tawm lawm na. Ces tam sim no kuv twb ua tau bảng giá tib si, muaj bảng giá tib si. Yog hais tias kuv qhib coos lawm na, kuv qhib coos thiab kuv cov tuam thas loj los qhib coos lawm tam sim no ces nyob rau giai đoạn uas thiết kế lub bao bì na yom, nyob rau giai đoạn tab tom thiết kế bao bì. Ces yog hais tias leej twg xav coos kuv xub tshuaj zawv plaub hau, đây là cái mẫu mà ntawm no mas yog cov nua tshuaj zawv plaub hau na yom. Kuv cov khaub ncaws tiag los kuv cov tshuaj zawv plaub hau mas hoàn toàn los ntawm thảo dược los xwb na yom. Los ntawm cov thảo dược los xwb, ces los ntawm tshuaj ntsuab na yom. Yog hais tias leej twg nej xav coos no ces nej coos tau ntawm chị Nana na yom, lub tshuaj với lại cái lăng nách luôn nha mọi người. Cái lăng nách ntawm lub uas nim no lăng nách, lub pleev qhov tsos na yom. Yog leej twg tsw tsw tsog thiab leej twg ntov ntov hws qhov tsos, lub qhov tsos dub dub tawv li, lub qhov tsos tsis dawb thiab tsw tsw phem, thaum twg koj ntov fws los mas koj tsw tsog lawm koj tsis xav nyob ze leej twg na. Koj tsis xav mus nyob ze leej twg li no ces koj coos tau rau ntawm Nana na. Tab sis lub no lub hais ncaj ncaj tias lub pleev qhov txos no ces kuv tsis tau muaj bảng giá na yom, ces cia kuv ib ob hnub no kuv mam li xa bảng giá. Ho lub tshuaj zawv plaub hau ces nej leej twg xav ua lag luam na yom, kuv qhia rau nej hais tias kuv muaj xuv tshuaj zawv plaub hau pab kom plaub hau txhob hle, pab rau cov neeg uas muaj, peb nyiam nyiam mus ua xiam peb tej plaub hau hle hle, peb tej plaub hau tsis npliag tsis zoo nkauj na yom. Lub zaug xav zaug kom pab tau rau nej cov tib neeg plaub hau hle hle thiab plaub hau tsis tuaj sai. Ntxuav muaj muab plhaws no ces thov caw nej los nrog kuv siv. Kuv xuv tshuaj zawv plaub hau no tseem tab tom nyob rau giai đoạn uas sản xuất na yom. Ces yog hais tias leej twg nej ho xav muag los yog xav siv, nej xav ua tam sim no kuv qhia rau nej hais tias leej twg xav ua thawj thawj tus uas muag kuv xuv tshuaj zawv plaub hau no ces nej mus, nej coos tau ntawm Nana na. Tam sim no ces yog leej twg xav zawv plaub hau, kuv hais rau nej peb poj niam mas tsis hais tias yuav tsum yog peb lub ntsej muag zoo nkauj xwb os. Peb tsum zoo nkauj peb lub ntsej muag thiab peb tsob plaub hau yuav tsum zoo nkauj ntxiag ntev zoo nkauj mas peb thiaj li zoo nkauj na. Ces kuv qhia rau nej hais tias kuv tsim cov uas pab rau peb kom peb maj cai peb ntseeg siab peb tus kheej. Xws li pleev qhov tsos, lub pleev qhov tsos no mas yog kuv pab rau cov tib neeg tsw tsog, yog koj yog tus tib neeg koj tsw tsw qhov tsos, koj tsis maj cai, koj tsis ntseeg siab koj tus kheej li, koj mus txog qhov twg los koj tsis xav txav ze leej twg vim koj tsw tsw tsog, koj ntshai ib pliag lawv hnov koj tus ntxhiab tsw phem na yom. Ces kuv qhia rau nej hais tias kuv muaj ib lub tshuaj tsw tsog thiab, tab sis lub tshuaj tsw tsog ces tsis tau hoàn thiện pes tsawg ces tsis tau, tam sim no tsis tau laib bảng giá. tau laib bản giá ces qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd. Ib ob hnub no kuv ua tau bản giá ces kuv mam li ceeb rau nej, tab sis yog tias nej leej twg yuav coom los nej coom tau ntawm Nana no yom. Nana nws yog kuv tus phân phối lớn nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no rau ntawm lub hais tias lub xub tshuaj zawv plaub hau, dầu xả dầu gội bộ đôi lên nha mọi người, một combo hai món nha mọi người. Leej twg xav tau no ces nej ho coom tau na, coom tau. Ho nyob rau, ho yog hais tias lub uas kem dưỡng trắng da, để cho mình là còn cái kem mụn nữa, đưa cái kem mụn đây. Ho kuv twb muaj bản giá tag lawm thiab na, muaj bản giá tag ntawm lub kem chống nắng, kem fay. Kuv muaj peb lub os. Lub kem fay thiab kem chống nắng ces kuv muab hòa làm một nha mọi người. Thì mình sẽ có ba cái nha. Kuv qhia rau nej tias kuv yuav ua peb lub na, vim tias tag nrho cov no kuv yuav muab ua ib lub tsis tau. Vim hais tias kuv twb noog npaum li xav tag lawm, lawv hais tias peb lub no yog muab tso ua ke ces tsis laib na, pom tso ua ke ces tsis laib, vim tias yuav ua rau cov chất kem nó, mình bôi lên nó sẽ bị bết, nó không có được đẹp nha mọi người. Đây là cái kem mụn của mình nha. Cái chất kem mụn bên mình sẽ như thế này nha mọi người. Cái chất kem mụn mới của mình sẽ như thế này nha. Nws cov nước cream yuav ntshiab li no na. Nws cov nước cream yuav ntshiab li no na. Lub no yog kem mụn no. Ces kuv yuav rov qab ua dua peb lub no yom. Đây mình bôi cái kem serum xong rồi mình sẽ bôi kem mụn nha. Nhưng mà mặt mình không có mụn, có duy nhất ba cục à. Nhưng mà mình bôi đại cho mọi người xem nha. Nhưng mà kuv hais rau nej hais tias lub tshuaj poj zoo poj thiab lub tshuaj zoo hiav kuv neb no nej pleev tsaus ntuj na. Lub tshuaj zoo poj, lub tshuaj zoo poj thiab lub tshuaj zoo hiav ces kuv neb no nej pleev lub poj tag nej mam pleev lub hiav, tab sis nej pleev hmo ntuj. Vim li cas kuv hais tias nej pleev hmo ntuj? Vim tias ob lub no ces nws twb tsis lên tông ne, nws tsis lên tông nej pleev tag ces tsuas yog pab kom nej lub ntsej muag mos mos ci ci thiab xwb ces nws yuav tsis lên tông ces nej pleev hmo ntuj xwb na yom. Ces lub kem chống nắng no ces nej pleev ces nej mam pleev nruab hnub na. Lub kem chống nắng, kem fay trắng yom, ces nej mam pleev nruab hnub. Lub no ces yog lub kem mụn nhá, thì mình bôi vào ban đêm cũng được. Với lại cái kem nám á, thì mình bôi ban đêm cũng được nha. Tại vì cái kem nám thì mình bôi, thì nếu như là mình bôi một cái kem nắng không thì nws tsis tshua lên tông ha. Kuv neb no pleev lub hav, muab pleev hmo ntuj na. Lub poj lub hav ces mej muab pleev hmo ntuj ces nws yuav ok dua thaum lub sij hawm mej pw ha. Đây là cái kem nám nha mọi người. Cái kem nám đâu rồi? Là cái kem nám đâu? À đây, cái kem nám nha. Lub no yog lub kem nám na, cái chất của kem nám thì nó sẽ hơi bị bết nha mọi người. Nws tsis yog tias tsis bết ua cas, tab sis tas mej pleev, mej tsis pleev lwm yam rau hauv qab no ces nws tsis ua cas na lub kem nám no, tab sis yog tas mej twb pleev serum pleev yim cuaj kaum yam no ces nej pleev ces nws muaj ntxwv ib nyuag tawm lom lom ua kem os. Ces kuv neb no mej cov muaj hav muaj quav hneev na yom, muaj hav muaj quav hneev ces mej pleev rau lub hmo ntuj na, vim tas lub no ces nws yog pleev hav hab pleev quav hneev xwb ces peb muab pleev hmo ntuj, peb pleev lub pob tag ces peb pleev lub hav li no na koj. Ces nws yuav pab rau mej cov hav kom mej cov hav pawv mus pluj mus os. Mej saib. Vim tas yog tas lub hav no mas nws tsi thooj lub kem chống nắng hab lub kem fay na, lub hav no ces yog tas mej pleev ntau ntau lớp lawm no ces, mej pleev ntau ntau lớp lawm no ces thaum mej txhuam, thaum mej muab pleev muab txhuam txhuam no ces nws yuav ua ib co cuag kaub na, ces nws yuav nti nti tawm, nws yuav tsi nyob no ka. Ces neb na, mej cov muaj muaj hav, mej pleev hav nó cũng bật tông nha, bật một hai tông nhé mọi người. Nhưng mà kuv neb na, mej pleev lub pleev hav no ces mej pleev rau hmo ntuj twb tau na. Yog tas mej tsi pleev dab tsi rau hauv qab los cia pleev lub pleev hav xwb mas nws tsi lom, nws không hề bị lom. Nhưng mà nếu như mình đã bôi cái serum với lại cái kem mụn á, thì nó sẽ bị lom một tí nha. Nên là mình dùng cái này ban ngày thì nó sẽ không có make up cho mình nha mọi người. Nhưng mà nó đặc biệt nó trị nám nha. Ai mà có nám là sử dụng cái này là ok lắm nha mọi người. Đây. Thì mình sẽ thoa hết luôn cho mọi người xem nha. Tam sim no kuv lub ntsej muag kuv pleev lub xev lam thiab, kuv pleev lub xev lam thiab lub mụn và cái nám rồi nha. Đây. Ces qhia rau nej hais tias cái kem Dab tsi ne, lub tshuaj zoo pob thiab lub tshuaj zoo hiav thiab lub tshuaj vừa phay vừa chống nắng vừa dưỡng trắng da thì giá của nó, giá đồng giá như cái cũ thôi nha mọi người. Giá như cái cũ thôi nha. 150 ib lub na, 150 ib lub. Ces leej twg nej xav tau lub pob los ces nej mam yuav lub pob, leej twg xav tau lub hiav los nej yuav lub hiav. Tam sim no lub no lub phay trắng na yom, lub cái này là cái kem phay trắng nha mọi người. Cái phay mình dưỡng trắng da nha, cái này đặc biệt là dưỡng cho cái làn da của mình trắng sáng mịn màng nha. Thì mình sẽ, lub no ces yog lub pleev kem phay trắng da, mình nó dưỡng trắng da khuôn mặt của mình, pab yuav tsis muaj dawb mos na yom. Lub này lub pleev dawb os. Ôi dồi, tại sao mày lấy cái nắp này? Lub no mas yog lub pleev dawb na, lub pleev dawb no ces siv rau cov ntsej muag uas koj xav dawb nkaus nkaus xwb na yom, koj xav kom koj lub ntsej muag dawb mos zoo nkauj tshiab khiv tuaj no ces koj pleev lub no, tab yog kuv tso tau ntau luaj. Lub no mas nws lên tông rau koj, lub no mas nws pleev nws tseem make up rau koj thiab. Koj pleev hov raws koj lub ntsej muag nws tseem dawb mos zoo nkauj rau koj na. Tab sis cas zoo li kuv muab tso tau ntau zog lawm. Lub no mas nws pleev dawb zoo nkauj tshaj plaws na, lub no nws pab koj dawb kiag tam sim no, nws tseem pab kom koj lub ntsej muag dawb tiag tiag rau hauv koj cov nqaij na. Lub no mas yog nej cov ntsej muag uas nej tsis, nej cov ntxhais uas nej lub ntsej muag twb tsis muaj pob tsis muaj hiav tab sis nej dub dub tawv xwb na, nej siv lub no zoo nkauj tshaj plaws na, vim tias lub no nws tsis, ua li hais nej pleev ces nws ua rau nej cov nqaij tshiab dawb mos nyoos tuaj xwb na. Lub no ces yog lub pleev dawb ces kuv hais rau nej tias yog kuv ua plaub lub ces nws yuav nyuaj nyuaj li. Nej twb xav kom nej dawb, nej twb xav kom nej dawb los nej kuj xav kom nws chống nắng thiab na, ces kuv yeej muab kiag lub chống nắng thiab lub pleev dawb no ua ib lub lawm na, ces kuv yeej muab cov, kuv yeej hais kom npaum li xav lawv muab ob lub no ua ib lub na yom, muab tov ua ib lub na, ces nó vừa chống nắng vừa dưỡng trắng da cho mình luôn nha mọi người. Đấy. Kuv muab tiag tiag yog kuv pleev, kuv muab sim pleev rau nej saib os, kuv muab pleev tag nrho ntau ntau yam rau no na. Vừa cái kem mụn này, vừa cái kem nám này, với lại kem trắng da luôn. Ces yog nej cov ntsej muag tsis muaj pob tsis muaj hiav tab sis nej dub dub tawv nej xav kom nej dawb ces lub no na, nej pleev lub no thiab lub, cái này thì là, nej pleev lub no thiab nej sim saib na. Tại vì nếu như thật sự luôn á mọi người, yog tias nej pleev lub kem nám thiab, nej pleev lub kem nám thiab, làm lấy giấy cho tao là giấy vệ sinh á. Kuv qhia rau nej hais tias yog nej pleev lub kem nám tas ces nej pleev ces nws yuav nti nti zoo li na. Vim li cas kuv hais tias kom nej txhob muab lub kem nám pleev rau na, lub kem nám ces nej pleev rau hmo ntuj xwb, vim tias lub tshuaj pleev hiav na yom, nej txhob muab lub tshuaj pleev hiav nrog nej lub fai na, nej cia tam sim no nej sim saib. Nej muab lub tshuaj pleev hiav nrog nej cov i no ces nws yuav tawm tawm li no na, nws yuav tawm tawm no ces yuav ua rau nej tsis zoo nkauj na. Nws yuav tawm tawm li ni na, nej saib na. Ces kuv qhia rau nej tias ib hmos nej pleev lub kem, ib hmos no ces nej pleev lub, dab tsi ne, ib hmos no nej pleev lub kem mụn với lại cái kem nám vào ban đêm nhé mọi người, để mình khỏi phải tiếp xúc người khác, mình không ngại á. Vim tias cov no nws yog tshuaj kho koj lub ntsej muag zoo nkauj xwb, lub tshuaj zoo pob thiab, lub tshuaj zoo pob thiab lub tshuaj nám no yom, pleev hmo ntuj na. Neb nam rau nej tias lub tshuaj zoo hiav thiab lub tshuaj zoo pob ces nej pleev hmo ntuj os. Ho lub tshuaj fai trắng hab lub tshuaj, nej tes kuv mam pleev nej saib os. Lub tshuaj fai trắng và cái chống nắng thì mình bôi vào ban ngày nhá. Cái serum với lại cái fai trắng thì mình bôi ban ngày nó sẽ không bị lộ như thế này, để mình lau xong mình cho mọi người xem nhá. Yog tias nej pleev ob peb yam ua kuv hais no, nej txhob pleev lub tshuaj, nej pleev lub zoo pob no ces tsis ua cas, tab sis lub zoo pob ces kuv neb nam nej pleev hmo ntuj na. Nej pleev lub zoo pob tag, nej pleev lub zoo hiav zoo quav hnav, ob lub no nej pleev hmo ntuj. Ob lub no ces kuv neb nam nej muab pleev hmo ntuj na. Ho yog nej yuav pleev nruab hnub no ces nej pleev lub xev laj, lub xev laj ces yog lub no na, lub xev laj zoo tshaj plaws li na. Nej pleev lub no thiab nej pleev nim no, nej pleev lub xev laj no thiab nej pleev lub kem chống nắng và cái kem fai nhá. Bây giờ mình lau hết rồi nha. Mình lau hết cái lớp kia, mình sẽ bôi lại cho mọi người xem là nó có còn bị như cũ không nha. Nej saib os, nej saib zoo os. Vim tias yog nej pleev lub tshuaj zoo hiav tag nej mam pleev cov no ces lub tshuaj zoo hiav nws yog cov chất kem txawv na, yog nws yog kho hiav xwb ne, ces nws yuav make up tsis tau nej lub ntsej muag. Tus nqi yeej nkaus ib yam cov qub na. Kuv cov hais ncaj tias kuv tsis ua kim kim na, yog ua kim kim ces nej sawv daws yuav ua rau cov neeg uas lawv tsis tshua muaj điều kiện, lawv yuav yuav tsis tau coj los mus siv na, ces kuv yeej ua li no li lub qub kiag xwb na. Tus nqi yeej zoo nkaus ib yam lub qub kiag na, ib lub no 150 txhiab. Sab Thaib ko lawv muag li cas ces yuav li ntawd xwb. Bây giờ mình sẽ, con trai sử dụng được không? Được hết nha. Tất cả những cái sản phẩm của mình, mình không phải là làm để dành duy nhất cho con gái nha. Con trai cũng sử dụng được hết nha mọi người. Con trai cũng sử dụng được hết nha, chứ không phải là chỉ có con gái mới xài được đâu nha. Kuv cov xeem qhab ces kuv qhia rau nej hais tias tsis hais poj niam txiv neej los yeej siv tau tag nrho li na. Kuv cov xeem Phaj ces tsis hais poj niam txiv neej los yeej siv tau tag nrho. Bây giờ mình sẽ bôi lại cái lớp phay trắng cho mọi người xem nhá. Ib lub no ces yog 105 os, ib lub 105 na. Kuv cov kem ces txhua txhua lub ib lub nws kuv tsis ua ib npaum hlo, kuv ua nyias muaj nyias na yom, ua nyias muaj nyias. Phwj rau cov, kuv hais ne yog ua ib npaum kiag ces nej yuav ib lub ces xiam kiag cov ib muag tsis laib lawm ces kuv yuav tsis ua ib npaum ib npaum. Thaum lúc đầu thì mình cũng có cái ý nghĩ là mình sẽ làm thành một bộ, một hộp có ba bộ, ba cái trong đó, nhưng mà với cái giá của nó 500-600.000 một cái, kiểu như là một hộp như thế này thì sẽ quá đắt. Thì những người mà người ta không có điều kiện người ta sẽ không mua được sử dụng, nên mình sẽ làm tách ra nha, mình sẽ làm tách ra ba cái. Mình có nám thì mình sử dụng cái nám thôi, mình có mụn thì mình lấy cái mụn thôi. Đấy, như thế thì nó sẽ tiện hơn cho mọi người. Bây giờ mặt của mình đã lau hết cái lớp nám rồi, tại vì nám với mụn thì mình khuyên mọi người là bôi vào ban đêm. Bôi vào ban đêm dù có lỗ ban kem cỡ nào mình ngủ mà đâu có ai nhìn mình đâu thì không sao cả, tại vì cái đó là nó trị nám và trị mụn nhé mọi người. Trị nám và trị mụn cho cái làn da của mình đẹp thì ban đêm thì không có sao cả. Nhưng mà ban ngày thì mình khuyên mọi người, yog nruab hnub no ces kuv qhia rau nej tias yog nruab hnub ces nej siv lub phay trắng no no yom. Nej siv lub kem phay, lub kem phay trắng no coj los pleev nej lub ntsej muag thaum nruab hnub, vim tias lub no nws pab rau nej kom nej tham qhov peeb, nws pab tau dawb paug rau nej lub ntsej muag zoo ib yam nej tham qhov peeb na. Thiab tsis tag li ntawd nws tseem pab rau kom nej lub ntsej muag dawb thiab. Lub no mas nws tsis lom van kem no. Yog tias nej tsis txhob pleev, nej txhob pleev dab tsi tuaj hauv qab, nej tsuas pleev lub xev laj xwb no ces lub no nej sim saib nej txhuam no los nws yuav tsis los na, nws yuav tsis los li puas tas nej saib os. Nej pleev tib lub kem phay no và cái kem chống nắng thôi thì nó sẽ không bị lộ van kem nhá. Cho dù mọi người có thoa cỡ nào thì nó vẫn không bao giờ như hồi nãy. Bây giờ mình thoa lên cho mọi người xem nhé. Đây, mọi người xem thật là gần nha. Mọi người xem cái lỗ mũi của mình không còn như hồi nãy nữa đâu nha. Nó sẽ bật tông, nej pleev lub no ces nws tseem dawb kiag, nws dawb hlo, nws dawb tam sim thiab. Tiag tiag mas lub no kuv qhia rau nej hais tias lub no mas nws pab kom nej dawb hlo, nej pab kom cov tib neeg uas nej nqaij tawv dub dub no nej daj daj ntseg na yom. Yog koj yog ib tug neeg koj tsis dawb na, koj tsis dawb koj xav kom koj lub ntsej muag dawb ces koj pleev lub no na. Lub no koj pleev kiag tam sim los nws dawb kiag tam sim thiab nws tseem yuav pab kom koj cov nqaij zoo nkauj dawb tiag tiag na. Cov no mas nws yog cov tshuaj pab kom koj lub ntsej muag cov koj cov nqaij dawb os. Ces yog koj yog ib tug neeg koj tsis muaj pob tsis muaj hiav, koj tsis muaj pob tsis muaj hiav tab sis koj lub ntsej muag ho tsis dawb, koj ho yog ib tug tib neeg uas dub dub doog doog los yog daj daj es koj tsis tshiab no ces kuv neb nam koj pleev lub no na. Txawm koj muaj pob muaj hiav los koj yeej pleev tau, tab sis koj muab pleev nruab hnub. Yog koj muaj pob muaj hiav no ces koj siv lub pleev pob pleev hiav pleev thaum hmo ntuj na. Nej saib thov tsis muaj li puas tas lawm. Bây giờ thì nó sẽ không còn lỗ như hồi nãy, cho dù mình có xoa cỡ nào nó cũng sẽ không như hồi nãy. Mà đây có một chút xíu đây vẫn là hồi nãy mình chưa lau hết nha. Còn cái mặt của mình sẽ như thế này nhé mọi người. Ces peb los pleev lub tiv thaiv tshav ntuj kub, cái chất kem cũng y chang luôn. Thì hai cái chất kem này mình sẽ hòa làm một nhé mọi người. Kuv tseem tab tom hais kom công ty, kuv lub công ty uas kuv ua na, lawv muab ob lub no hòa vào một nhé, tại vì chất kem nó tựa tựa như nhau á mọi người. Chất kem nó tựa tựa như nhau nhưng mà cái này thì là dùng trị nắng, không phải, cái này chống nắng nha. Lub này lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub na, ces ob lub no kuv yuav muab ua ib lub xwb vim ob lub chất kem nws zoo ib yam no yom, tab sis cov thành phần sẽ khác nhé mọi người. Chất kem thì nó giống nhau nhưng mà thành phần của nó sẽ khác nhau nhé mọi người. Đấy, nên là mình sẽ hòa hai cái này lại vào một nha mọi người. Vim li cas lub kuv hais tias kuv twb nrog npaum li xav tham lawm. Nej puas paub vim li cas kuv huaj tsis tau lub nám thiab lub trắng da? Yog ua tau mas kuv muab ua kiag li no na. Yog ua tau mas kuv xav hais tias kuv yuav muab kiag lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub thiab lub tshuaj zoo dawb thiab lub tshuaj zoo hiav ua kiag ib lub xwb no. Tab sis vim li cas lawv hais tias ua tsis tau? Ua, yog lawv ua mas ua tau, tab sis ua li ntawd ces thaum koj muab tha tau koj lub ntsej muag ces nws yuav zoo li puas tas kuv qhia nej os. Nws yuav zoo li puas tas kuv qhia nej ces ua rau tus neeg uas yus pleev yus hub xum tau tias meem txom thiab yus hub xum tau tias yus qhov yus pleev tau yus lub ntsej muag tsis zoo nkauj na. Ces lawv li thiaj li tias yog lub tshuaj lub fais trắng thiab lub chống nắng ces hòa tau lại, hòa tau ua ib lub na, ua tau ib lub tab sis lub no lub tshuaj pleev hiav ces yuav hòa tsis tau vim tias chất kem của cái bôi nám nó sẽ khác nha mọi người. Đấy, thì nó sẽ khác nên là không thể hòa vào một được nha mọi người. Còn cái chống nắng với cái kem fay thì cái chất kem nó giống nhau ấy, tựa tựa như nhau thì nó có thể hòa vào một. Nên là mình vừa dưỡng da và vừa chống nắng luôn cho nó tiện đó mọi người. Nên là hai cái này có thể hòa vào một nha. Ces ua li hais, yog tias leej twg xav tau no ces nej tsoo tau ntawm niam laus Vwj Lav na yom. Leej twg xav sử dụng kuv cov kem tawm tshiab no no ces nej yuav tau ntawm chị Vwj Lav na. Nej đặt hàng tau ntawm nws vim bây giờ đang giai đoạn mình sản xuất nha mọi người. chắc tầm khoảng 1 tháng hay là hơn 1 tháng một tí thì bên mình sẽ làm xong nhá, sẽ hoàn thiện xong tất cả những cái sản phẩm bên mình nha. Yog hais tias leej twg nej ho xav tau na yom, nej leej twg nej ho xav tau kuv cov xeem khab, tsis hais yam twg, tsis hais xab npum Viam Laus, tsis hais lub xev laj los yog lub xev laj leej twg xav coos ces kuv qhib coos na, kuv qhib coos tab tom yuav rov qab xam xuab lub xev laj, tam sim no lub xev laj tag lawm na yom. Cái serum này nha mọi người, serum nó, cái serum của mình là 300 ml thôi nhưng mà tiền nào của nấy nha mọi người. Mình nói thật với mọi người á, tiền nào của nấy thôi. Nên là ai muốn sử dụng cái sản phẩm của mình thì mọi người cứ gọi cho tất cả những bên chi nhánh hoặc là đại lý bên mình có ở trong livestream này luôn nha mọi người. Yog nej leej twg nej ho xav tau kuv cov xeem khab coj mus siv los yog coj mus muag, nej leej twg xav kom nej yog thawj thawj tus rub khoom nej tau muag khoom no ces nej coos tau ntawm Vwj Lav thiab Naj Naj nkawd yog kuv ob tug nhà phân phối lớn nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Nej xav tau lub tshuaj rang leej neb, nej xav tau lub tshuaj pleev yog tib neeg tsw tsw rog, qhov txos dub nciab, qhov txos tsis tshiab, qhov txos dub dub no ces nej yuav tau rau ntawm kuv ob tug tuam thees los yog nej đặt hàng tau ntawm Naj Naj. Nej leej twg plaub hau le le, plaub hau tsis zoo nkauj, plaub hau ua xim tsis tawg tawg paj, tsis zoo nkauj tsis nplwm no ces nej đặt hàng tau ntawm, nej coos tau ntawm Naj Naj na. Tam sim no kuv tseem tab tom thiết kế, kuv tseem tab tom thiết kế lub mẫu, lub bao bì na. Ces mình đang trong giai đoạn sản xuất cái sản phẩm của mình nha. Nhưng mà bây giờ mình sẽ qhib coos ua ntej, kuv yuav qhib coos ua ntej vim li cas? Vim tias kuv qhib coos ua ntej ces nej leej cov nej yuav no ces kuv sản xuất ua zaug ua kiag nej cov thiab rau nej, ces thaum kuv cov los ces nej cov los thiab ces sawv daws, kuv cov xeem khab los ces nej thiaj tau muag, vim tias sản phẩm ces yuav tsum coos ua ntej na yom. Ces leej twg xav tau no ces nej coos tau ntawm Naj Naj na yom, tshuaj zawv plaub hau na. Ho yog tias lub kem nám, kem mụn và kem fay thì chống nắng thì nej yuav tau ntawm Vwj Lav, nej coos tau ntawm Vwj Lav na, maj maj ntawm ob tug tuam thees loj no na. Nkawd yog kuv ob tug nhà phân phối lớn nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Ces leej twg xav tau, nej leej twg xav tau tus nqi kom ib nyuag zoo nkauj zog no ces peb coos thaum ua ntej no tshaj plaws no na yom. Peb coos thaum ua ntej tshaj plaws no ces ib lub hlis ntau khoom mam los na. Yog tias nej tsis coos no ces nej tsis laib lawm os, nej tsis coos ces nej tsis laib lawm, peb tseem tos ob peb lub hlis tom qab thiab na. Ces kuv qhia rau nej tias peb kev lag luam ces nws ib txwm zoo li no. Yog hais tias nej leej twg xav coos no ces txawm maj maj coos ua ntej thaum lub sij hawm uas tab tom cov xeem khab tseem tab tom yuav los no na. Ces qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd na los. Txog kev lus zoo ua luaj no. Tej laug tias wb tsis yog. Ai mà cứ gọi vào lúc này hoài vậy trời. Txiv tus nrho tsis paub sib yuav. Tsis ntev kuv yuav los ib lub kem body thiab los. Tsis ntev kuv yuav ua ib lub kem body thiab na. Nó khác hẳn luôn. Lúc mình thoa lên nó khác hẳn luôn. Tuag los tsis tau. Xin chào tất cả mọi người nha. Làm mang cái son cho tao là. Đó có son, lấy son cho tao cái. Xong đó, còn xong gì nữa? Chỉ cần xong là được. Xin chào tất cả mọi người nha. Bây giờ mình đang bôi son số 4 nhé mọi người. Cái set son sáu màu của mình. Và mình đang bôi cái cây son. Kuv qhia rau nej tias yog koj yog ib tug viv ncaus uas koj tsis nyiam thau qhob peeb tuab tuab, koj nyiam bôi tự nhiên xwb no ces kuv qhia rau nej hais tias kuv cov son no na, nó vừa làm má hồng, nó vừa làm phấn mắt cho mọi người luôn nha. Nej thaum nej pleev kuv cov tshuaj no tas ces nej ua kiag lub li no xwb, nej ua kiag muab kiag lub son no coj los pleev kiag li no xwb ces yeej haib tshaj plaws li lawm na. Nó vừa làm má hồng cho mình, nó vừa làm phấn mắt, vừa son môi cho mình được luôn nha. Bây giờ cái cây này là màu số 4 nha mọi người. Cái cây màu của mình bây giờ mình đang bôi này là màu số 4 nha. Là mày chỉ biết cho mày uống thôi mà không biết cho tao uống à? Là tao nói mày đéo nghe à? Cái gì? Tao nói mày đéo nghe à? Nó nói gì? Lấy nước cho tao uống nữa coi. Tua loj tua tsis tau, khiav los wb khiav tsis dim. Nước gì kỳ cục mày? Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Ui, uống nước mạnh thế. Nej puas ntseeg hais tias kuv haus tag rai cai tham trà xanh no? Mình sẽ bổ sung nước rất là nhiều cho cái cơ thể của mình. Kuv hais rau nej na, kuv hais rau nej tias kuv yog tus tib neeg kuv nkees haus dej tshaj plaws sim neej no na. Muaj tej zaum ob peb hnub kuv twb tsis haus ib zaug dej na. Uống hết. Hết. Mọi người xem mình uống giỏi chưa? Cho đầy bụng luôn. Nhưng mà hơi bị khó chịu đó nha. Ôi ôi. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Haus tas xav ntuav. Ces qhia rau nej paub li ntawd xwb na. Qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd xwb. Yog hais tias nej leej twg xav tau kuv cov xeem qhab ces nej yuav coom, yog nej coom tau ntawm Vwj Lav na. Nej xav tau cov kem bôi dưỡng da ces nej yuav tau ntawm chị Vwj Lav, ho nej xav tau xuv tshuaj zawv plaub hau thiab lub tshuaj leej nab ces nej coom tau ntawm chị Nana na. Tej zaum ib lub hlis ntau thiab ces los lawm, los txog lawm na. Ces qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd, peb mam sib ntsib dua na, bye bye.